bunge obo machoge bora buno elfasoni barongo anyareko bagagweso kiana goteba nigabisia igere tokabeko beka emiroberi emeikirano elio gotinye kerengo gie chisemiase chinsemo ekyo nabo nigatebire gati yechisukuru chibwate okugania konene ase gati yabo chibwate birasi ebikase bo igatebire ngomoroberi oyo motangani no kwene kiebuna chisukuru hose birasi benyereko babi kwaga chweli goikirania kerengo gie chisemi ase constituency yae ekere twakorete obotuki imeye chisukuru chetu chinyinge twanyorete nga chisukuru cheito mchire inidie ebirasi bibere bose bitatu kere sukuru nabakonyoranga yale konyora ebirasi bibere bose bitatu nabego twara enafu enke togenda to plan long term nganga kingo togo change facilities cheito ndaba ino baito banyore mazingira aramaya asogosoma eye yagerete nkabeke birasi bitatu ngachakira gisabakwa ime yabombaba ndereti ime yabombaba kabaye birasi bitatu nkagenda ewodi yabo Kimonge nkarwa ebirasi bitatu ese skuru ku ndereti yabana inji abange ba lenge koleranga ya tigiru pia ku nkamanya kurwa ronka gende skuru ku ngamagenje di okay esukuru echandegete mono nabarabunka ba ebirasi bitatu emerero moroche ntogendete kobeka egento byoka torasabe kurwasi muri emereria kero monto ngocha konyora estima togo ika 2027 nabakonyora egento kera abeke gego tuchanda ne ngaito korusi chibasa togo akanira chibil chiestima lakini estima era nkomekitore shwanga nkobeka tore ase chipara twalemire chipara chetu chonsi 14 chakera abantu baminto chibaza rio mwaka oyo ntwarwa chibaza richia chimilioni 60 kero monto o applyete e bazari nanyorete takete kusaba abantu baminto onye toiretie kura ime yabo machoge amangana IBC ngonya tukora tore bungega ayerera register to vote nka elinde o qualify